Ayde, i a ti, tambien te plazeria ambezarte kualo es el ladino en el siglo 21? Kual es la influensia del Internet en su desvelopamiento? Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad 4. Wa vinimos kon bueno aki a Tetuan pa soltar un pokito los huesos en Fedam Park. Miraylo bien mirado, una velada de kuazas blankas, de komo i komo muy ermozas i lusidas. I esta es la sivdad ke yaman la sivdad de la paloma blanka. I ya podemos ver por ke. I aki el Palasio Real de Mohamed VI. Muy ermozo. En haketia dizemos puertas para las puertas, i se avrieron puertas de luz kuando una koza muy pozitiva pasa. Wa ya vinimos afera de la Medina i aki esta el sine espanyol pa ver pelikulas. Agora estamos en la livreria Alkaraz. Livreria en arabia empesa por la letra mem, ke es una letra serrada. Por esta razon, dizemos en haketia, kuando una persona save guardar sekretos, ke es komo una mem serrada, komo la letra.